Tini khe roibar ni berai ni phailai mi chung. Abo Raja Pukhri yo. Bo khe chini dol rao se. Jang buskang pho tong ou. First time. First time ma chung phaimo ro Raja Pukhri. Bo khe ban. Raja ni ban ong na kau khe. Pat de khe berai thai zaga ro wo khe stam te. Stam khaoh ya. Atong thon thamo rao le sani ya sa. Guys, tongthao thamo rao le asuh sanai ya sa. Raja Pukhri wo berai ni phailai mi. Boro se kaka ye langta khe bai se tei kunai hamli khe. Hello guys. Koi char lai dike. Koi ya le bangma se. Koni six pack rao nai nai rao na khe. Bo se rao kaham mai ya. Six pack le bani bang le bang phi tam no. Bo ban bagra khe bo sir se. Sir. Ni bana chung berai phailai se ska. Ajang khe broi sikhla rao phaibai tong. Bo jang khe ban en kol, bo kau khe ban mruh naiha. Bagra soso khe obo. Bagra soso khe obo se, jang khe ban mruh naiha, kau khe bini thing yo income khe naiha ana. Obo khe, kau khe bung no mruh khruh naima khai kau tha le. Raja Pukhri hingmo kha khe se tong, nailai di. Achang tola rao pho tong, brouh bangma se achang tola rao. Ko nung khe nuh se joto se. Sar song ba no phaimo le narwai mi dei mi khaoh ya sa. Chama rao chari khaoh ya. Paja nuhmai yan sa le. Ban se. Ma? Raja Pukhri berai pai ye, to wo khe ro view naithaoma thing ro sa bathaoh ye, photo rao bulai lengla dei khe, lenghoih dei khe, ro wo sa tonglai kho na bathaoh ye. Haphung view naithaoma phi tongmo nuh bai ani krap khe. Tongthao thanngma rao le itina. Bo khe pal rao sei, brao dukho khe ajang chungmui rao naithaoma khe haphung rao naithaoma thing ni khlai phai tong rao, brao khe tham dukho khe broi thai rao bo. Kroi phi ja khe uklau bau tini rao. Dukho khe naikhlai pai tong rao brao. To khe berai pai ye chung no pherao lai mi. Ang bai joli no mi camera la slai ya mi, aini pal no lari ye tini. Tabo khe. Pua, tongthao thanngmo le asuh sanai kroi. Abo Raja Pukhri ni slái le bo lama phai phuh se tongthao phuh ou. Abo nang uklau wo nuh ye tongmo. Brouh rao khe abo khe aini pal rao se. To khe chung nouh wo pherao lai tong mi. Raja Pukhri berai pai ye. Abo uklau wo ni khe.